Ӕхсӕнадон транспорты куыстыл бахъаст кӕнынӕн ныр фадат ис телефонӕй дӕр. Нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад байгом кодта, горячая линия кӕй хонынц, ахӕм комкоммӕ бастдзинады номыр. Телефонӕй фехъусын кӕнӕн ис, шофыртӕ гуырымыхъ куы уой кӕнӕ ӕнӕсӕрскъӕрттытӕ куы кӕной, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма транспорты санитарон ӕмӕ техникон уавӕр йӕ уагыл куы нӕ уа, уӕддӕр. Бӕрнон ведомствоты кусджытӕ сидынц адӕммӕ, дзурыны размӕ ныффыссын фӕхъӕуы маршрутон таксийы кӕнӕ автобусы номыр, стӕй уагхӕлд цы рӕстӕг фиппайд ӕрцыд, уый. Дарддӕр хабар басгарынц ӕмӕ аххосджыны бафхӕрынц сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Уагхӕлдтыты тыххӕй фехъусын кӕнӕн ис дыууӕ хуызы, СМС-хъусынгӕнинаг кӕнӕ къам арвитын WhatsApp-мӕ кӕнӕ та мӕнӕ ацы номыртӕм бадзургӕйӕ, 8 918 823 5 05. Цыбырӕй та, 93 5 05. Уынут сӕ уӕ экрантыл. Комкоммӕ бастдзинад кусы ӕнӕхъӕн суткӕ.